Přátelé, kamarádi, dovolte, abych vás přivítal v natáčení nultého tréninkového videa, které jsme se rozhodli celoročně natáčet pro atlety, jejich tréninkové přípravy, jejich objemovou přípravu a celkově nějaké pozávodní reference. Všechny tady ty videa budeme následně umísťovat na novou webovou stránku Svaz.bb. Takže dneska vám představujeme první video, které jsme natočili s mistrem světa 2023 Borisem Pavlovičem, který jsem přijel až ze Slovenska, aby nám pomohl, aby se zúčastnil tohoto slavnostního aktu. To video v podstatě najdete a bude promované jak na Instagramu svazu, tak na webové stránce svazu. V každém případě, kdyby někdo z vás měl zájem o video, to znamená, že jste v přípravě, máte formu nebo cítíte se na to, dejte vědět, e-maily na sekretariát máte. Taky děkujeme za nějaké nové názory a podněty, jak vylepšit tento systém. Jak říkám, je to nulté video, tady ta tradice bude pokračovat v podstatě na 2týdenních bázích a první video teda s Borisem jsme natočili, jeli jsme ramena a Boris si dal ještě prsa. Trošičku jsem ho vytrápil, i když si myslím, že vypadá dobře, vypadá, že to nebyl až tak mega těžký trénink a doufám, že to bude pro vás inspirativní a podnětné a na příště se uvidíme třeba s vámi a to video natočíme s vaší podporou. Máme tady mistra světa Borise Pavloviče z roku 2023 a rád bych využil tuto příležitost a položil mu pár otázek na téma jeho přípravy, by nám sdělil svoje tajemství, svoje diety a věci, které momentálně podstupuje a které mu umožňují se připravovat na světové úrovni. Takže díky, Boris, že jsi přijel, děkuji za tvůj čas. Díky. Budu mluvit česky, možná slovensky, jakože Slovák trošku mi to bude asi skákat, tak se předem omlouvám. Nicméně, kolik týdnů máš do závodu? Tak zhruba 10 plus ten závěrečný. Super. A na které závody se připravuješ? Do Tokia na světový pohár mužov. Výborně. To je docela daleká cesta. Proč jsi se rozhodl pro ten závod zrovna? No, viac menej už som chcel pôvodne skončiť, jak som vyhral tie majstrovstvá sveta, ale ešte tak nejak som si povedal, že to nezavesím úplne to závodenie, ale už nemám nejaké konkrétne ciele. A keď som pozeral ten kalendár súťažný, tak to Tokio mi prišlo také najzaujímavejšie, ako skúsiť trošku medzi tými Japoncami si závodiť. S Japoncami a Korejcami som moc nezávodil, tak si to vyskúšať, no a zároveň navštíviť tú destináciu. V Japonsku sme neboli ešte, no a to Tokio je určite také zaujímavé, že stojí to za tú cestu. Tokio chválím, to je dobrá destinace, určite sa tam užiješ. Vypadá to, že taky jako delegát pocestují do Tokia, jelikož tam koná taky mistrovství světa žen, takže s celou delegací tam budu taky, takže se těším na tvoji formu. Chci se zeptat, kde se připravuješ? Pripravujem sa v Liptovskom Mikuláši, čo je naše vlastne trvalé bydlisko so ženou. No a cvičím buď v komerčnom fitku, alebo v domácich podmienkach. Máme aj vlastné súkromné fitko s plným vybavením, takže pokiaľ máme čas, tak si zajdeme medzi ľudí, lebo proste tá atmosféra z toho verejného fitka je trošičku iná ako v súkromí, kde človek cvičí sám. A keď na mne vydá, tak proste zajdeme len doma otrénovať, tak aby sme splnili, čo máme. Rozumiem. A musím sa zeptať absolútne, jak to, že sa dokážeš v domácich podmínkách připravit na světové úrovni? Tak co je to pomenství? Rozhľadnám. Tak svojím spôsobom nie sú to úplne štandardné domáce podmienky, že nejaká lavička a os, ale v podstate máme všetko, čo potrebujeme, s výnimkou nejakých komerčných strojov, ako sú abduktory alebo adduktory na stehna, proste, ktoré nebývajú ani v štandardnej výbave každého fitka. Ale inak v podstate máme všetko, čo potrebujeme. Konkrétne cviky, ktoré cvičím aj v komerčnom fitku, som schopný odcvičiť aj doma. Mám aj jednoručné činky, aj v podstate stojan s osou, klec na drepy, no a máme aj leg press, hack and rep a v podstate všetko, čo potrebujeme, sme schopní odcvičiť doma, ale... V podstatě, co by si mohl jako kulturista, fyzik, přát, mít doma, gym, v všechno. Takže je to pravda, že jsi se připravil a vyhrál si mistrovství Evropy v covidové době a připravil jsi se jenom doma. Ano, v covidovej dobe 2021
sme sa pripravovali iba doma. Vlastne neboli sme ani raz v komerčnom fitku. V tom čase sme ešte nemali všetko, čo máme dnes. V rámci toho covidu sme si doplnili nejaké stroje, hlavne teda stroje na nohy. Máme tam leg press celkom slušný, aj vlastne pákový hack and drop. No a v tomto sme schopní v podstate odcvičiť. Ja viac menej v domácich podmienkach si nohy odcvičím tak, ako potrebujem najlepšie. Viac menej, keď idem do komerčného fitka, tak tam ani nie je úplne všetko, čo využívam doma. Takže konkrétne tréning nôh, ktorý je u mňa prioritou, nakoľko tie nohy proste mi geneticky zaostávajú oproti zvyšku tela, tak musím tým nohám trošičku venovať taký špecifickejší prístup a na to mi vyhovuje najviac tréning v domácich podmienkach. Super, no určitě ti to přejeme, v každém případě klobouk dolů před tím, že se dokáže doma takhle připravit a urvat velké medaile na velkých šampionátech. Prosím tě, určitě by lidi zajímalo, kolik vlastně profi karet už máš? No, už jenom ten fakt, že musíš o tom přemýšlet, keď si dají, že jaké je to číslo dneska? No, myslím, buď 26 alebo 28, myslím. Okay. Nejak po tých 20 som to už prestal počítať, ale tak, myslím, tých 26, 28, niečo. Fantazie. Gratuluju, určitě to stálo hodně úsilí, hodně cestování, hodně dřiny. Druhá věc, která bude určitě zajímat naše lidi, je, co jíš, jak to máš s jídlem? Máš 10 dnů do závodu, jak vypadá tvůj 10 týdnů? 10 týdnů. No, ja si vlastne prípravu fázujem, proste nemám ako ten jídelníček od začiatku až do konca rovnaký a snažím sa viac menej v tej diete tak nejak postupne pritvrdzovať, že v podstate začínam na vyššom kalorickom príjme a postupne vyraďujem tie jednotlivé potraviny. Začínam na hovädzom mese, postupne prechádzam vlastne na to kuracie, na drúbež, no a končím na nízkotučných rybách. Posledné 4-5 týždňov idem čisto na treske, ktorú si pečiem na sucho. Tam už je to pomerne náročné, ale v podstate to pomáha tak nejak dotiahnuť tú formu na ten môj štandard. A viac menej tento prístup sa mi osvedčil. Proste kedysi som preferoval taký prístup, že od začiatku až do konca som išiel maximálne tvrdo. Proste už od začiatku tá dieta bola príliš tvrdá a to telo priebežne na to už prestávalo reagovať. Čiže tento prístup, že viac menej sa to postupne tak nejak tá dieta pritvrdzuje, že je stále náročnejšia, tak aj to telo sa neadaptuje úplne na tú stravu a v podstate tým, že mu stále niečo vyraďuješ, tak stále je to nový impuls na to, aby tie tuky odchádzali, vlastne aby sa to metabolizovalo. Takže zároveň využívam aj určité tie prístupy, ako je cyklovanie sacharidov, alebo povedzme zaradím aj nejaký ten refit raz do týždňa. K nejakému čítovaniu sa vyhýbam, lebo to sa mi v minulosti príliš neosvedčilo. Ani to nejak extra nepotrebujem. V podstate taký klasický ten prasečák úplne mi nikdy neurobil nejak extra dobre. Viac menej ma to skôr zabrzdilo, že nejaký týždeň mi potom váha neklesala. Ale ten klasický refit, že vlastne zdvojnásobíš alebo strojnásobíš kalorický príjem, ale postavíš to na tých v podstate tých zdravých živinách, akože že tam nedávaš nejaké fast foody, ale proste si to navýšiš v tých zdravých potravinách, tak to sa mi celku osvedčilo. Je to také prospešné aj tomu telu, aj tak nejak v tej diete to prelomí ten stereotyp, že tam navýšiš tie sacharidy a tuky, no a potom zase ideš nejaký týždeň na tých nulách, povedzme, a potom znova. Takže toto je taký prístup, čo sa mi osvedčil, že skôr, než zaraďovať raz do mesiaca nejaký cheat day, tak zaradím raz do týždňa tento refit, že navýšim ten kalorický príjem a to ma tak nejak nakopne do ďalšieho týždňa. To jste slyšeli přímo od 26 nebo 28 násobného vítěze profi karty. Myslím si, že máme z čeho čerpat, můžeme se z toho poučit. Všechny tady ty praktiky samozřejmě i my využíváme. To, co mě z toho samozřejmě zní, že každý člověk je prostě individuální a funguje na ně něco jiného. Takže asi rada by byla pro naše lidi,
a sportovce a reprezentanty nespoléhat na jeden režim, ale najít si to, co tvému tělu vyhovuje, tak jako tobě vyhovuje něco a nesnažit se za každou cenu tam lámat přes koleno něco, co ti řekne někdo v posilovně. Ja osobne preferujem dlhšiu prípravu, čo by som odporúčal aj každému, že proste vymedziť si dostatok času na tú prípravu, na tie závody a tým pádom je tam aj priestor vlastne pre to experimentovanie, že nie je nutné začínať s úplne prísnou dietou, pokiaľ je tam treba z tých 15 týždňov do toho závodu, tak je možné proste tú stravu priebežne meniť a je tam priestor aj vlastne na to experimentovanie. Takže to jsme docela rádi, že jsi se vrátil z důchodu, tak říkají to, že si dáš ještě jednu sezónu. Budeme rádi, když se ti povede znovu úspěšně reprezentovat náš svaz, naši krajinu vlastně. V čem bychom ti my mohli být prospěšní? Máš něco, nějakou myšlenku nebo něco, co by tobě pomohlo v přípravě, v cestování, v reprezentaci? Něco, co by tebe potěšilo nebo by ti ulehčilo ten život nebo přípravu? Tak ja v podstate oceňujem ten váš tímový prístup. Ja proste ako člen svazu som na tých závodoch mal plnú podporu celého tímu. Proste a tak nejak to bolo niečo, čo som v minulosti, keď som ešte závodil za Slovákov, nie úplne zažíval. Tam proste nie vždycky tam bola tá tak nejak tímová súdržnosť, tu nám proste tá výprava mala ten správny prístup. Tá podpora závodníka tu bola lepšia. Netvrdím, že u Slovákov tá podpora nebola, ale proste tam to nebolo o tom, takže proste bola to pre mňa príjemná zmena byť súčasťou toho tímu vlastne českej reprezentácie. Viac menej tam aj u tých funkcionárov, aj celkovo u tých delegátov tá súdržnosť bola taká lepšia. Super. Tak v tom případě v tom budeme pokračovat a celý tým vlastně budujeme v tom duchu týmového ducha. To je to, co my propagujeme, to, co se snažíme docílit, aby tam byla určitá soudržnost, aby tam byla určitá energie, takže jsem rád, že ti to sedí a budeme v tom pokračovat. S Borisem jsme dali trénink a pak samozřejmě pózování, takže pak se můžete na to podívat, jak vypadá mistr světa 10 týdnů do závodu, abyste si to mohli tak líp představit. Odpozoval nám celé kolečko, má kus cesty, které ještě musí ujít, ale víme, co máme dělat, poradili jsme se, naplnili jsme některé představy a v tomhle duchu půjdeme dál. Máš nějakou specialitku nebo nějakou tajnou zbraň, kterou bys nám chtěl prozradit? Nebo spíš neprozradit? Tak myslím si, že mojou ako takou zbraňou na tých závodoch je, že viac menej s každým rokom je tá moja východisková hmotnosť vyššia. To znamená, že stále viac tú váhu srážam, musím to ladiť, ale o to viac to môžem potom doplniť ešte pred tým závodom. Čiže pokiaľ treba na tú registráciu navážim nejakých 90 kg povedzme, tak čím vyššia je tá východisková hmotnosť, tým viac to môžem navýšiť. Povedzme, keď začínam nejakých 10 dní pred závodami na 105 kg a stiahnem to o 15 kg, tak potom po tej registrácii vlastne je tam priestor aj pre to doplňanie aj tých tekutín. Vysušit na prach, navážit a pak to doplnit. Ano. Co to jde. Rozumím. To je trošku šílené, ale dovedu si představit, že po těch 50 závodech, co si absolvoval, že to tělo si na to asi zvyklo, už si ho naučit, co po něm chceš. A evidentně ti to reaguje dobře. Tak ja mám také svoje know-how. V podstate s každým rokom som tam aplikoval nové skúsenosti a postupne tú záverečnú fázu si upravujem podľa svojich potrieb. Hlavne to prispôsobujem tomu, aby som bol schopný sa vmestiť do tých kategórií, v ktorých mám šancu uspieť. A viac menej niekedy je to náročné. Už sa stalo, že som zrážal na závody aj 23 kg. To bolo také moje maximum, taký môj rekord. Bolo to v priebehu 7 dní, čo už bolo pomerne dosť. Takže, ale zároveň, ako vravím, čím viac pred tou súťažou vlastne v tom záverečnom týždni zrazím, o to viac môžem tú váhu navýšiť po tej registrácii, čo je výhoda, lebo tým pádom je tam viac valov. Kolik vážiš teď? Teraz aktuálne vážim 108
A v tom Tokiu by som sa chcel dostať pokiaľ možno do všetkých kategórií. Tým pádom mám v podstate nejakých aktuálne 22 kg nadváhu, ktoré musím ešte v priebehu tých 10 týždňov nejakým spôsobom stiahnuť, pričom ja už viac menej na tú východiskovú hmotnosť nejak moc kil dolu nedám. To je možné, že v podstate počas tej prípravy za tých 10 týždňov mi zíde tá váha možno o 2-3 kg a potom budem musieť zase tých nejakých 18 až 20 kg priebežne zrážať, ale hovorím, mám na to tie svoje postupy. Nie je to tak, že by som zrážal 20 kg za noc, to už je proste hazard. Jak robia nejakí MMA fightery, proste to už je na hranici toho zdravia. Ale pokiaľ sa to robí priebežne, že proste je tam ten presný plán, jak to docieliť, aby tá voda stále odtekala, tak viac menej ten posledný deň pred tou registráciou je to tak 6 až 8 kg a to sa dá. Rozumiem. Ako to sa dá ešte buď v tej saune, alebo v tej horkej vane, že na tých hoteloch proste je to náročné, ale zároveň je to taký boj. No. Ale tak trošku se ti to vyplatilo. Musíme říct, že ten systém ti funguje. Co, abychom to uzavřeli, určitě posuďte sami. Znáte Borisové fotky z pódy za poslední, to bylo v listopadu, myslím, že to mistrovství světa a tak dál. Takže můžete se na to podívat, podívejte se na video, jak vypadá dneska 10 týdnů do závodu a z toho si můžete udělat vlastní obrázek. Kolik práce to je, co všechno si je možné a co všechno to lidské tělo dokáže udělat. Když třeba se budete stěžovat, že vám chybí kilo a nemůžete to zhubnout nebo spálit nebo odčůrat, tak evidentně jde i těch 20 kg. Takže hlavu vzhůru určitě je tam dost velký prostor. Neříkám, že byste se měli do toho hrnout, protože Boris je vlastně, když závodí za amatér, je vlastně co do zkušenosti profesionál, takže nedoporučujeme do toho skákat, nicméně opatrně v klidu a ty hranice jsou vysoko a držím vám palce. Děkuji za pozornost, doufám, že vás to trošku aspoň zaujalo a kdybyste měli další otázky nebo podněty, pište, dávejte informace a určitě vám vyhovíme. Děkuji moc krát, děkuji Borisovi, že si našel čas, že přijel ze Slovenska, že jsme dali dobrý trénink. Trošku mě utahal, musím říct, protože má sílu, má i jídlo, takže silově je na tom dobře. A uvidíme se u dalšího videa. Díky, mějte se krásně. Děkuji.